Maciek, synku. Maciuś, co ci jest? Maciek. Co się stało? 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 Maciuś, co ci jest? Co się stało? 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 Maciuś, co ci jest? Łazienka jest zamknięta. Jak to zamknięte? Co się stało? Łazienka jest zamknięta. Jak to zamknięte? Co się Maciuś, co ci jest? Maciek! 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 Co się stało? Maciek! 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 Co się stało? Maciek! Maćku! Maciek! Maćku! Maciek! Maćku! Maciek! Maćku! Daj śrubokręt, daj śrubokręt, Co się stało? daj śrubokręt. Maciek! Maćku! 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 Maćku! Co się stało? Co się stało? Daj śrubokręt. Co się stało? Daj śrubokręt. Maciek! Co się stało? Łazienka jest zamknięta. Jak to zamknięte? Ako sa ti páčil dnešný ples? Tento dnešný ples bol úplne perfektný, hlavne keď Miloš púšťal svoje skladby. Úplne špica. Miško, a tomu povedz, hej? Poviem, ďakujem. Krása, prosím.